啊，就闻到好香的咖啡，还有烘面包的味道。我要下楼去了。Buongiorno tutti， 这是我们在 Kivale 的第一个早上，外面的太阳已经非常好了。然后我们现在这个住的地方是我们朋友的家，因为他自己本身人在美国，在意大利有这样一套房子，所以就免费的给我们使用，真的是非常的感谢。我现在讲话很小声，因为其他人还在睡觉。我们去阳台外面看一下，这就非常的欧洲的感觉啦。这边有一个小咖啡，Bella giornata， 我就很喜欢这种小小的又挤在一块的感觉，就好像我们小时候上海的那种弄堂的房子，可有意思了。That is really good. 肯定 Wow, it's so good. Oh my god. Oh my god. 吵死了，老子。Oh my god. I think they get smaller buses to get where they like to go. You just gotta get around the corner. 欧洲的车哦，真的。哎呦，巴士这 That would be kind of a. 对啊，这路小 Well, he's 的。 got a big. He's got a big, but you don't want to be hitting anything. He's smoking pot driving that thing. 哦，这里悬崖很美耶，老公啊，马特。我们现在在这个地方叫 Portofino， 从我们住的地方开过来，差不多30分钟、40分钟这样，非常漂亮的一个小镇。真的是太美了，意大利真的太美了。I know, there are a lot of steps. 哇，这里真的是美的无法形容，太漂亮，太漂亮。虽然爬得很高，但是真的很值得。You don't have to walk back that far. Look at this, really nice one. How should it go along? 德国2战的时候，一战哦。Honey, be careful when you're on your phone now. Okay? 我
这是西的，对这么少？很小，哎，没事的，不够会炸的。没试过。This kind of cake, yeah. Such a tiny cup. No, it's very, very savory taste and a little bit我觉得这是白一来吧。Mark can translate always All of this is white, such a white fish. I think what kind of fish is not The seafood. This is, I find this very interesting. This is the white. 从这道菜开始是一歌六吃，而且每一道都很好吃，真的很佩服厨师的创意。那么小的一只鸽子可以做出6道菜，再加上饭后必不可少的 limoncello，只能说是完美了。瞧瞧，下次见。